upali. Da. Upaljeno je! Kaka. Predložit ću ga puno pogarano. On ima. Ja. Terve tukmuk. Abe, brna. Brna. Ajde si smit. Ja ti imam akciju. Što? O, da! Ajde, možda napraviš dupke ovdje? Da. Ajde. Drži kamera. Čekaj, prvo ja. Drži. O, ja sam napravio dupka. Ja sam napravio. Ja sam napravio dupka, ne zid. Spori. Vidi, na mene tako da mi od fabrike. Gle. Abe, ti si kamen, ti si napravio kamen. Ja moram su glava da su uzim. Znaš da su da možemo? Ajde. Snimaj, Haris. Ajde. A boli ne. Mom do kraja. Che poletta mi stirka. A na što se Kako ti poletta kao? Kako ti se vikao? Snimaj tamo, snimaj. Ajde be na, letaj kao vešterka. Evo ga. A koliko godina imaš? Koje oddeljenje si? Prvo. A Berna koliko ima? I ona druga je? Kapre. Така помина. А Берна и она колко години има? 10. Кое отделение си? Четвърто. Я сега ще идем четвърто. Вие си трето е. Дай да ти го даш на мен. Чекай, дай да пълнем. Много да дадем. Къде аз? Полей, двойца. Вестерки две. О! Сагаш пак? Я да направим. Айде. Сагаш я? Айде. Морам първо да се мога. Да не дойде. Айде, пати, найки пати. Шоби. Берна, она направи, че съм метла. Дай да пълнем. Нема метла. Аз ще направим, че я дупки направя. Я ще снимам. Айде! А? Нищо. Айде. Со двете ручи удри хвачи. Съм видел. Палей! Що? Седе. Не седе. За бурмашина. Коя бурмашина? Виж машина. Види жици. Види, на мене има негде кръв. Я. Не, види, кай мене нема нич кръв. Види кай него. Динг. Ай, дай газ, колко можеш. Дай газ колко можеш. А колко ти иде назад? 65. Дай я пробвам. Апликацията е достъпна на А 18. сега колко иде? 18. Може да пробвам? Не. Защо? От елъки ми се заглави пак. Не, лака ги удържам по-лека.
Să vezi cum se cătă pe Ia! Ne am dat dișum. Să nu mi se decolează. Oh! Ce? Hai, drži kameru. Drži kameru. Drži kameru. Evo, drži Evo kameru. kebabić od cebabić. No, Daj jedan kutu. Ne. evo. Татко ми мираше, ке ти ще пана къде е. Ti se... Може я тук да бидам? Погай. Не, тези. А? Колко си? 28. А? Не. Ja ću tršen. Ce nu uit ce trebuie să zici. 30. Stani! Ajde. Vati go. Ja ću trčim po vas. Haris, dobro si. Dojdi. Dojdi. Haris, što ti je? Ha? A si dobar? A? Gasni. Da te pupau! Zatea videokameră umira. Ja umiram. Ti ne... Ajde, metlo. Ono, ide odem. Kamerman nikoga ne umire. Aaaa! Светло. Aș drga ipak? Не можем. Кой им издигнато? Знаеш колко сдрига фиас? Леле, цялата сграда се тресела. И аз го издигам така, когато пием пепси. Не е пепси, спрайт. Да, и аз... Кой ти е намален сок? От Кока-кола. Кока-кола, лай. Ne, Pepsi. Кока-кола. Pepsi. Sprite. А ти блака на мене. Блак. Кой? Спрайтът. Мога да го дигнем взе на ръка. Ага. Че, може. Aaaa! Помниш, а ти ли ти е? Не, да. Пусти ме, пусти, Яра. пусти ме. Пусти ме. Abi, motorul. Motorul. Șlafire. Nice. Audi TT. Ce acolo, domnule? E, ove și googleaš mi pa naprej igra. Što smo A, da. Ja. Šlajfiraj! Drži go tako vodi. Šlajf. Не може, не може. Pusti be. Види ме топа гума. Знаеш колко е топ? A. Киваш съм да не точно бъде. Пусти чолата. Ти го скършив. От глава си. Яко се лъза в Съджан. Знаеш Джан? Не. Налем другарът. Яко се лъза в Джан, я тук седах. Он и кочеше я бум. Айде тук. Тук. Hajde be, bože, či ideme tamo da ti ponavljam koja E, se. da, be, sam zamreo!
Haydi. Bek. Ya, zaten